Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрраҿы ҳџьынџьуаа аӡәаӡәала инеины аҽҭаԥсарала иалырхуан руада аномерқәа. Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭан Далаа рымҩаду аҟны игылоу ахԥатәи, ахәбатәи аҩнеихагылақәа рҿы дасу руадақәа рцаԥхақәа рнапаҿы ирыҭан. Ҳџьынџьуаҩ Артур Иашба Черкесынтәи Аԥсныҟа дхынҳәит. Хәышықәса ауада аиуразы агәаранҭа ықәгылан, иахьа гәырӷьароуп иара изы. Уаҩы дхьыҟазаргьы аҩны имазароуп уаҩы. Аҩны ихы џьара ихылҵит ус имазароуп уаҩы. Иахьатәи амш уазымԥсаны уи угьаҳԥсгьы алан уи. Са сгәырӷьаз еиԥшны иахьа амшра. Анцәа ҳазшаз Аԥсны зегьы згәы бзиара ҭоу, згәы баҩра ҭоу зегьы шәыргәырӷьааит. Саламгәыӷны схала духеит уи, Анцәа дырзыразхеит. Аԥсны аҳәынҭқарра аминистерство ахада, арепатриациа ахада, аус зуа абзиара рымазааит. Ҳџьынџьуаа нхарҭала реиқәыршәара ҳҳәынҭқарратә программаны ишьақәыргылоуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра Аконституциатә закәан инақәыршәаны еиҿнакаахьеит еиуеиԥшым апроектқәа. Аминистр Беслан Дбар иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ари аус аҵакы шдуу ҳмилаҭ реиқәырхаразы. Дазааҭгылеит есышықәса қьырала ауадақәа ирыҩноу ҳџьынџьуаа аҳәынҭқарра ишырзоунажьуа 700 000 инарзынаԥшуа аԥара. Хаҭала иахьырзыршаз ауадақәа рыргыларазы апроект шықәсыки бжаки раԥхьа иаԥҵан. Аҭагылазаашьа ҭҵааны, анализ ҟаҵаны ҳанахәаԥш, арзаҳалқәа иҟаз рхыԥхьаӡара арацәара акәхап аиҳаракгьы абри апроект анагӡара ҳзырҟаҵаз. Иҳанаҳәеит, аӷьырак зџьынџь ԥсадгьыл ашҟа игьежьыз ҳџьынџьуаа ҩныла ишеиқәшәамыз. Иҵахара хәыҷқәак ирыхҟьаны макьаназы џьара кахага ыҟоуп убарҭ ауадақәа рҿыха, уи аус аҵыхәанӡа инагӡахоит. Ҳарҭ убри анагӡара иахьа уаҵәы ҳазымԥшкәа, абас еиԥш агәаанагара ҳауит, абри аус ҳалацәажәаны, доусы ихы-ихәҭоу иара иуада иоуратә иҟаҳҵап. Зынӡа ауадақәа риуразы ҳџьынџьуаа иаларҵахьоу арзаҳалқәа 500 инареиҳауп. Урҭ рахьтә иҟоуп 10-12 шықәса раахыс иԥшугьы. Урҭ рсиа иахәаԥшуеит иаԥҵоу акомиссиа ахаҭарнакцәа. Раԥхьаӡа иргыланы аибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа, ахшара рацәа змоу аҭаацәара ирырҭоит ауадақәа. Анаҩс зуадақәа рцаԥхақәа зауз ҳџьынџьуаа рынхарҭа ҭыԥ иахәаԥшырц Маҷараҟа амҩа иқәлеит. Биулен Цыцба Ҭырқәтәылантәи дааит, дҭаацәароуп, иуадақәа рҿы ицо аусурақәа игәы шьҭырхит. Даара ибзиоуп, даара ԥшӡоуп шәҵас аусқәа. Сҭаацәала сааит ара. Сҭаацәала сааит, bir yıl, мызкы ара ҟалеит, ара ҳаҟоуп. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистрра ацаԥхақәа рырҭеит 48 ҭаацәарак. Зынӡа агәаран иқәгылоуп 96 ҭаацәара. Шықәсыки бжаки рыҩныҵҟа иргылан ԥшьыҩнык. Урҭ рахьтә ҩ-ҩнык рҿы иахьа ацаԥхақәа рнапы иадыркит, даҽа ҩ-ҩнык аргылара иаҿуп. Далаа рымҩаду ахԥатәи ахәбатәи аҩнқәа рҟны аҩныҵҟатәи аусурақәа мызки бжаки рыла ихыркәшахоит. Абраҟа иазгәаҭатәуп, ауадақәа анхара ианазырхиахалак ашьҭахь, урҭ рыԥшәмацәа мызкы аҩныҵҟа иҩналар шахәҭоу, уи хылаԥшра анаҭалоит иаԥҵоу акомиссиа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.